ver qué hay que hacer. No tengo ni idea. Free pollo. Ah, lol. Hay que seguirlo, a ver. Conformistas Dax, con una furgoneta. Se lo goza, la verdad se lo goza. Si no fuese tan cara me la pillaba, tío. Esto es muy cara. Ahí atragantado el coche, pobrecito. Y quiere expresarse, pero no. ¿Va a girar? Y se me por adelante, tío. Accidente. A chupar. ¿Qué hace? ¿Qué hace? ¿Qué hace? Está loco, Dax. Está cabreado. A ver este. Está cabreado. Oye, creo que siempre está. Puedo ir yo solo. Puedo ir yo solo. ¿Qué hace? ¿Qué hace seguirlo, tío? Modo Toretto activado. Bueno, Toretto siempre tiene accidentes. No pasa nada. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Me están disparando? Ya están disparando los pelotudos. Digo yo. Escóndete, escóndete. Hostia puta, están cabreados, ¿no? Para a otro que estoy yo. Pero ahí. No sé cómo van apuntando ahora mismo, no sé. Yo lo pienso, tú lo piensas, todo el mundo lo piensa.
Avanti se siirrot, mitä jää. Hay más. Pelotudo. A ver, mierda. Me han jodido. Welcome to my little clinical trial. We're testing a hypothesis. Will a sufficiently large dose of my new formula cause you to become permanently insane? Hay que entrar, tío. Look at yourselves. Your troop. Oh, it's a circus, all right. Convulsed by father-mother syndrome, acting out in an orgy of self-destructive, narcissistic violence. Conventional therapy simply isn't enough for you. You need me. But alas, just as our degenerate society creates your pathology, so it also stigmatizes my cure. Freed-mind pharmaceuticals. A revolutionary, highly affordable. Sto jodiendo mucho, ¿eh? Okay, buckle up, everyone! Time to kill some clowns! What? Motherfucker! Vale. Coño. Clowns! These are my people! Que viene hacha, viene hacha. Not all clowns are bad. Some are evil. Hay que destruir las furgonetas, tío. Mira cuántos hay ahí. Enough! You can only hide behind your mask of frivolous nihilism for so long. I implore you to lay down your weapons, apologize to my staff, and enroll in my two-week anger management retreat. You will sign over your business, your supplies, your staff. You will accompany me to South America. We will make progress. You will build my paradise. Brick by brick! Hey, look at that! A dude with a hamburger for a head! Oh, no. Yep. I am so happy! Yeah. Viene el otro de lo que sea eso. No, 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 no. Ya. Pubehead! That's what they called me. Pubehead. Yeah, well, who's a pubehead now, you hypersexual, neurocognitively impaired, snub-nosed little tramp? I am Dr. Isaiah Friedlander, Ph.D. While you were at the prom with a fucking jock, where was I? Oh, that's right, studying.
studying for this moment. And I will not be denied what I deserve by some band of freaks. Freaks! Vamos. Freaks! Ay, voy a contar con eso, tío. Free fucker? And another free fucker? Guys, we have a free fucker overall! Mira que ellos cantando, ahora que yo no me lo voy a dejar que me caen bien. Dime tu terapeuta, ¿dónde está? Free fucker, come here! This is bad energy, guys! I fucking hate therapists! ¿Será que? Tengo más armas, vamos a ver. Look in the mirror! Esta es otra cosa. Confront yourself. I do not need to put a stop to you. I merely need to let you No, self-destruct. no, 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 eso no. No soy yo. Wait, that's me! I'm trying to kill me! Dime tu ego. Cerdo. Hey, hey, hey! I don't deserve to die! Ah. Ay. A ver, ahí está. Ay, es complicadísimo, tío. Signs of self-loathing, I see. Your body language tells me that your stress levels will soon kill you. Release yourself! I'm thinking there's only one way out of this, guys! Creo que no puedo cambiar esto ya ahora. ¿Qué? Gotta break through the fear! No. Ha sobrevivido. Bueno, ha matado, pero ha sobrevivido. Increíble.